Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛn yɛn thur dämandan ni mak gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn ca kɛp ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit rɛy wec kä Jubɛ kua jɛ lɛ kɛp kä POC 3. Banɛ mandan in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö mi bɛc bɛc. Jɛn ɛ wa mi ca coordinated gua̱a̱thdan wa kɛp thi̱n kɛ ɣöö jɛn ca jɛ pɛl. Ni ɣöö ŋäc kɔn diaal ɣöö mak ba ŋuɔ̱t ŋäc kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ram mi mɔ mi ci te rɛy wec kä Juba kiɛ cɛ te thiee kä Juba. But kɛ report dan ca nöŋ ca set up ɛ nɛy ti mɔ ti la mɛth nikä kä gunman. So canɛ report mɛ liŋ bä. Ɛnɔ kä jɔwdan ca lat gua̱a̱th mɛ ram dan tekɛ te thi̱n ca lat ɛn ɣöö ɛ Doctor Gai Kok. But anyway, let's listen to this message, canɛ liŋ kɛɛl mɛ dan lɛ rɔɔdɛ. Pɛl ji̱ piny ɛ gɔaa kɛ ɣöö bi liŋ mɛ dan tuɔɔk. Kä mɛn dee ruacdä kä ji̱ ɛ mi tɔt. Kä kui̱ ma ba ŋut. Ɛ bä ŋi̱i̱c ɛ bä ɣän dhap i̱ mi jɛn kɔn kɛɛl. Mi cieŋ ɛ danɛ tuɔɔk go̱r mɛ tɛk man mi cieŋ ɛ walɛ man ɛ kɛ thɛɛr diaal kɔn ti tuɔɔk. Karɛ diɛn man mi cieŋ ɛ tɛk. Mɛ cɛ rɔ bi wany rɛy diɛn. Ɛn a dhar cieŋ ɛ danɛ ci tuɔɔk go̱r kɛ rɛw. Wa punyɛ danɛ rɛw. Mɛn riɛn mɛ wä ɛn ɔ päl wiɛ ŋa̱r wä. Mɛn mi cieŋ däm cɛ rɔ bi wany. Ɛn tɔn dee kulɛ thi̱n mɛ run dee rɛt kɛ dikɛ tɛlpon kɛ thi̱n. Ɛn ka dikɛ. Mak. Nasi. Kä ji̱ a yo̱o̱. Mi ca jɛ kä kath naar. Bi wä kuɔny mi jɛ. Mi ca jɛ tëë tëë kä. Tëë käp ci mɛn tëë a kir kä. Tëë lɔɔpä. Ɛ jɛ nɛ mɔ. Mak. I̱ askiri. Ɛ mɔthin ti kɛ mɔthin in ti ruac jɛ mɛ ca jɛ lɛ a yo̱o̱. Mi puɔ̱nydä kɛ ciöt Kuɔth ci ni la ruac kɔn jɛ. Lakin liɛm ma kɛn täämɛ. Derɛ ma liɛm ganɛ kä derɛ bɛy kä. Kɛ bi lat kɛ kɔn bi lat. Ɛ jɛn mi tëëkɛ mi jiɛm mi lɛ jɛ. Against kumɛ dan. Ɔŋiri ku lɛli jɛ ŋa̱c ci dee lɛli yɛra ku ɣän la däma. Ɣän mi jɛn mak. Kä cɛ mat kɔk dan lia̱a̱ cɛ cok. Mi cia käp ruanyɛ. Ɛ mak lia̱a̱ cɛ cok. Cɛ wur lɔŋ kɛ tɛlpon diaal. La wa jiöni ŋa käbä ji̱n käbä ga̱rä kun käbä gäbäna. Mɛ kä tafasil kɔn ca lat. Yes, mi ci talimat, mi cɛ bä raar. Ni lat. Cäŋ ba na dee na. But mi kän talimat bä raar. Kä jälɛ kɛ yɛ kɛɛl. Cɛ lia̱a̱ dee cop. Cɛ lia̱a̱ dee cop. Mi dee lia̱a̱ cop kä ruacnɛ. Wä kɔn diaal te kɔn rɛy dhurufa kɛɛl. Te kɔn rɛy duɔ̱k kɛɛl. Ŋa da̱a̱ bi dhuruf yɛ ma ŋäcni. Jɛn ŋa halak kɛ ay wä. Bi bäri di ŋa̱c ba nuɔ̱n mak. Wä tëë mi lot ɛ wä duɔ̱k kɛ ay wä guic. Mi gɔaa pa. Kä ŋut ɛ dee jumɔ. Kä tëë ti jiɛk lat. Dee wi̱c. Dee cap ɛ muɔ̱ɔ̱n. Junubi mi wec ni jɛn jiɛk ti lat kɛ dhɔr diaal. Cɛ liɛt dee cuk. Mi ca käp. Mi ti kɛ ŋäc thi̱n ruacnɛ. Liɛt dee. Bä rɔ mat. Rɛy kä mɛn ben jɛ ɣä. Pay li̱w kɛ gär ti dee dee mɛn. Dee ben. Ɣöö thilɛ mac ni di. Thilɛ mac kɛ la ni ŋäl. Ni kä cie ma̱a̱ri pany la wa ŋu jɛ kään lakin yi na si kɛl kä kään ɛmɛ la ri ŋu ci tay dɔr kään. Mi ni nɔ ŋäc blɛt mi ci lar kɛ muath muath. Kɛ kui̱dɛ dee ri mɔ kɛ nɔ. Kɔn blɛt. Mi yɛn ɛ kɔkiɛn jɛ dee ruac ko mi kɛ yɛn ɛ kɔ. Dee ruac kɛ yɛ ko ɣän randun cɛ diɛw ci dɔ̱ŋ ciɛ lo̱ŋ ruac dee dɔ̱ŋ cieŋ ji̱ ŋi̱i̱c. Kä cɛ ɣän alɔ̱ŋ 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 ni wä run ba wä ni thiaŋ ma ni wä run ba wä ma mɛ yɛ thiaŋ. Ɣän cɛ dee cuk kä media. Lakin cɛ ŋä nyan cɛ ɣän kä cɛ ram jiɛ. Ɣän ni ma cɛ ŋä in wä ja tëkä. Ɣän ni cɛ ŋä. Ka ruac bä. Lakin ni diaal tɔ ka kɛ rɔ̱diɛn cɛ rɛ mi dee ŋa̱c kɔn. Mi dee ŋa̱c kɔn bä tɔ̱ ikä bä niɛn. Nɛ a ci cop. Ca yɛn na ca yɛn thi̱ji̱n la yɛn na. Ba ran lat min yɛn jɛ ba ran lat min jɛ dui̱r. Bɛl ni ɣöö mi ran a mi kɛl kɛ yɛn te na ruac. Mi cɛ na go̱o̱r bi raan jɛ te ni ruac te na lar min bä. Nɔmɔ ci jɛn bɛlɛ. Lakin bɛlɛ mi dɔ̱ŋ ni ɣöö jɛn ɛ muɔth ɛn thilɛ mac. Kä jɔ̱ɔ̱r Jubɛ ni kɔn kärɔ kɔn ji̱ kumɛ täämɛ ji̱ kur kä kɔn nɛmɛ. Ji̱dɛ ni nɛ inan ni ba mɔ. Ni nɛ kɔn bi ti dee mi ti ni ba hayo ci jaw ba ŋu lɛl bi mi ci mi ma ti nɛ kɔn pɛn kɔn ji̱ kumɛ ti kärɔ. Yo kumɛ täämɛ ni mi jɛ ti kɛ gan kɛ kɛ nɛ rɛ wä bolo ŋa. Ina na kɛ rɛy tɔka. Liɛ tɔɔl te pay bi guamɛ. Kɛ liɛ kuɔr kä te pay bi guamɛ. Kɛ liɛ bi pat kä te pay bi guamɛ. Liɛ mak cin mak tin mak a tin mi suk tiɛɛdɛ. Gua ruacɛ cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. General Taidor jɛ ramdan ɛn cia piëël. Ruacɛ kɛ Doctor Gai Kok ko de Mister Mark Bangot Gɔk de jɛ loc. Mark Bangot jɛn ram mi mɔ mi ca yiɛn ko ca kɛp. Kä yiɛn danɛ yian kɛnɛ jɛ pɛl kɛnɛ jɛ. Tëëkɛ report mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kiɛ warɛgam mi ca gɔ̱r ɛn warɛgam mɔ. Ɛ warɛgam mi ruac na thi̱n kɛ ta̱yɛ danɛ yian kɛnɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ram mi mɔ mi pɛl kɛn jɛn ɣöö canɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn i̱ tin kɔn yian kɛ jɛ kɛ ni Nuääri pua̱nykiɛn nɛy ti kɔn tin la ji̱ thieekädɛ. Kɛ ɣöö jɛn ca pɛl in ɣöö canɛ jɛ bia canɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ thieek clinic. And then ca nɛy ti kɔn tin la National Security Service cakɛ rialikä ti jäl kɛ civil kiɛ jäl kɛn kɛ bieyni baaŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni jäl kɛn kɛ mɛc kɛ rɛc ɛmi. Kɛn rɔ tɔ cualä dɔ kɛn rɔ kɔn ɛ kap kɛ jɛ. A lo̱ ram mi ca pɛl jɛ. A jɛn kun a lɔ ruac ɛn tämɛ ni ɣöö jɛn ci dec. Kɛ ɣöö ci dec ca dee lɛt kɛ mi jiɛk dee lueŋni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lat kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. But ŋäc kɔn diaalɛ min la listen in ban naŋ gua̱th ɛmɛ jɛnɛ. Ti kɔn kɛ gaat mani kɔn ti dee raan dee riŋ thiɛn kɛɛl, you know. But after that mi cɛ dɔ̱ŋ ca jɛ jur kiɛ cɛ te mi ci tuɔɔk. Then ɛ jɛ ram dan ɛ bi ji̱ wam. So jiök ni kɔn ni watch out. Kua lar ɣöö nɛnɛ, Mister Mark dee jɛ luny gua̱th dan ɛ ca yiɛn thi̱n. Kɛ ɣöö yɛn ɛ yian kɛnɛ jɛ ɛ wa illegal. Kɛ ɣöö ram mi mɔ mi wa pɛl i̱ jɛ ɛ gaat man cikɛ dä cikɛ ram kulɛ pay ruac ɛn tämɛ Taidor, General Taidor. Jiök nath ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi mɔ mi cia dec ɛn ɔ ca jɛ dee moc kɛ riɛk. Jɛn jɔwdan cɛ lat dee yɛn ɛ luny. A cikɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee yɛn ɛ luny. So mi nyuuth ɣöö dee ca go̱r ɣöö tëë riɛk mi dee tuɔɔk. Jɛn dan lɛ rɔɔdɛ right now thilɛ more information ti ci ni ben kɛ kui̱dɛ, but ca lat ɣöö jaathin tëkɛ thilɛ lɛ riɛk kɛ report dan ca lat. Mi bec bec ɛmɛ, so please ɛn be careful kɛ dämani kɔn kɔn in thiek yɛn kɛ kɛ. Kɔn nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn in ba ji̱ ɣɔam kiɛ ba ji̱ lom kiɛ ba ji̱ gɔany. Ŋuɛ tëë ci ji̱n careful ji̱n wɛrɛ mɔni jɛn cia cu nɛn ɛ tämɛ ɛ tɛ mal.